Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Plus de 30 tonnes de noix de cajou brutes ont été saisies dans la localité d'Ekpéré, située dans la province du Noumbiel, alors qu'elles étaient en partance pour un pays voisin dans le cadre d'une tentative de fraude à l'exportation. L'annonce a été faite hier par le ministère de l'Industrie, du Commerce et de l'Artisanat. Cette opération a été menée par la Gendarmerie nationale en collaboration avec le Conseil burkinabé de l'Anacarde. Dans sa communication, le ministère précise que la cargaison saisie sera vendue à des transformateurs locaux et les recettes issues de cette vente seront versées au Fonds de soutien patriotique. Pour rappel, l'exportation de la noix brute de cajou est actuellement suspendue au Burkina Faso. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a reçu en audience hier Dr Ahmed Maïga, directeur pays de Plan International. L'organisation présente au Burkina Faso depuis 1976 a présenté son rapport annuel 2024 et sa stratégie pays 2025-2027 axée sur l'éducation de qualité et l'autonomisation des jeunes. Dr Ahmed Maïga a sollicité l'appui du gouvernement pour la mise en œuvre de cette stratégie. Le Premier ministre, quant à lui, a salué les actions de l'organisation et insisté sur l'alignement de ses interventions avec les priorités nationales. Le Burkina Faso accueillera l'équipe nationale d'Égypte en septembre 2025 au stade du 4 août. L'annonce a été faite hier par le ministre des Sports, Roland Somda. Selon ses estimations, le stade sera de nouveau opérationnel dès le mois de juin 2025. Le ministre a effectué, pardon, une visite du chantier en compagnie de son homologue en charge de l'habitat, Mikaïlou Sidibé. À l'issue de leur visite, les deux ministres se sont dit satisfaits de l'état d'avancement des travaux de rénovation en cours. Coupe du Faso à présent, le Rahimo FC connaîtra ce soir son adversaire pour la finale de la Coupe du Faso. La seconde demi-finale se joue ce mercredi, pardon, ce jeudi 24 avril au stade Obi de Bobo Dioulasso et mettra aux prises l'ASFB au Sporting Club des Cascades. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Ni be Savan TV get bay suno ne tontit pa mi ambat kiba ko isane mor wakato dil pipi ton nango mane neb se magan na zambe la tum sen kidr Burkina Faso ka la pa mablan ba utone en yore te dan la mande so tone tɩ yaa pɔm daka zua biisi sẽn yɩɩd tõnd pistã wotone la paam n yõk n dee wotone yaa peere Numbiɛl province a pʋg wotone ret b rãmbã ra kell n sagb la wotone bala n dat n talle n yiis ne tẽngã gel yaa zaam la ministère la ninga sẽn geta leebga yelle kõ koɛɛga woto b yeelame tɩ yaa gendarmerie wã ne sul la ninga sẽn be Burkina Faso ka ne n tʋʋmdẽ wɛɛngẽ wã yaa bãmb n lagem taab wotone gũusg ne gũusg la baɩsgo n na n paam nin-bãmba wotone n yõgb n gɩdge b tʋʋm wẽngã pʋgẽ dɩl ministère la wĩnigame bala tɩ sẽn yõge n kell n deeg pɔm daka zua biisã wotone wã b na n koaasa gill fãa tẽmã woto b sã n koaasa me ligd ning b sẽn na n paama pʋgẽ wã b na n dɩka lame n kẽes koglg ninga sẽn yaa sõng zãng woto n sõnge n zab n fãa tẽngã koglgã pʋgẽ la b tẽegd lɛɛbd bala nebã buud fãa to-to tɩ b bãngẽ tɩ gɩdgame yalsã nananda ned pa tõe n tall pɔm ka zua biis wotone n yiis Burkina Faso ye. Premier ministre Rim Talba Emmanuel Ouedraogo bãngẽ tɩ bãmb kell n paama sõsg zaam daara woto ne Dr Ahmed Maïga sãn pʋ Dr Ahmed Maïga me yaa bãmb yaa Plan International la b taoor saba Burkina Faso kaane yɩ zaam la b sẽn sõs ne taaba wotone sul-kãngã me b sẽn boond tɩ Plan International la b bel n Burkina Faso yaa bũmbu sẽn yɩɩd wotone yʋʋm 40 rõna woto dell bãmb me sẽn zĩnd woto ne premier ministre yaa sẽn sõs n gese rɩ la tɩ wilg tɩ 2024 bãmb me tʋʋma sẽn yɩ a soaba la b leb n ges wotone sẽn dɩk ne yʋʋm kãngã ra tɩ 2025 woto n na n tʋ na ne vẽen la yʋʋm bɩta b tʋʋmã sẽn na n yɩ to-to b sẽn wẽnemda n tɩs neng ninga wotone wala karengã wɛɛngẽ sẽn kom biibã tɩ b tõoge paam nug tʋʋm wɛɛngẽ bãmb me soog b meng vɩɩmã pʋgẽ wɛɛngẽ yaa wotone tɩ Dr Maïga kosame tɩ gos ne ra sõngba bãmb me yãaba la sor ning b sẽn sõog n dat n tũ wã pʋgẽ dɩ premier ministre sõsga nebã pʋʋsb la barka la b yeelba tɩ b maoom tɩ b sẽn na n kell n tʋm tʋʋm ninga wã tũ sor ninga Burkina Faso rãmb me sẽn date n kell n tʋme b tẽngã manegr yĩnga. Wakat kãng tɩ kibar yĩme n wilg bala tɩ Burkina Faso rãmba ad pa gʋʋse b na n deega Egypte wotone tɩ b tao ne taab bala septembre kiuugã rõana yʋʋmda wotone, Stade du 4 août pʋga. Stade du 4 août la yãmb meng sẽn mi t'a bee manegr zug wotone yaa zaamẽ la ministre la ninga sẽn geta yĩn wɩsgrã yella Roland Somda bãmb kell n yiis koɛɛgã wotone n wilgi la paas bala tɩ stadã yẽ bãmb tɩ gesame a manegrã zoe n taa bãmb yam zẽk n tɩ ta neng ninga wã bãmb zoe n pegdame ka la juin wã kiuugã wotone n bala a na n saa fas wotone. Dẽn ministrã sẽn kẽngame yɩ bãmb ne ministre la ninga sẽn geta zagsa la meebã yella Mikaïlou Sidibé bãmb n tʋ taaba fãa pẽga tʋʋmã sẽn yẽrg n tɩ be zẽng ninga wã yaa rẽ fãa n kõt b raood la tẽebo tɩ b wingd n bala tɩ balla meng wotone wã Égypte ade Burkina Faso rãmb na n deeg b la sẽn kell ne éliminatoire tɩ b tao ne taab wotone dɩl yaa kiba kãngã n yi beene. D bas ne yẽ wɩsgra kibarem sãn-biis yaa sẽn kell ne Coupe du Faso wã kibare la d na n kõ yãmba tɩ ra yɩmo FC rũnã zabrã bala bãmb na n bãnga final la bãmb na n ta wã ne équipe bʋgo bala demi final la yiib n saba na n ta wã rũnã zabrã woto Stade Wobi yaa Bobo Dioulasso dɩd na n yɩ ASFB bãmb ne Sporting Club de Cascade bãmb n na n tee taab wotone bãmb sʋka gãn-dao mosã n na n tee ra yɩmo FC woto tɩ b yãk gãn-daoogã sẽn na n dɩka coupe. Y barka tɩ a kiba kãensã n da be nosi wẽnd sakr poore wakat sẽn wa tɩ d lebd n paama taaba.